tróði endalaust mörgum aukasetningum inn í aðalsetningu og endalausum aukasetningum inn í aukasetningar. Og þetta ljóð er oft þannig að ég skrifaði texta og ég endurupprafaði með því að tróða inn aukasetningum eða taka sko allar aukasetningar og setja þær inn á viðeigandi stað. Og ég ætla að lesa upp báða texta, fyrst les ég ljóði sjálft, það heitir Undankoma endurkvæmni, af því að maður sem svo töff að þeir myndi vilja býða það sjálfur yfir ensku, það getur það heitir Recursion and Asia. Þetta er svona hljóða svona. Skjalið sem hann og þinglist var sem vottar og lögfræði innhendu deild í votta viðurvist sem í samráði við stefnanda alltaf upphæð 7.034.000 sem sökum meins óeinleits er stendi hvað vera en einhlít þykir þar að lútandi og þar eftir í frista skilningi og óháð eins og síður er með sjálfráðra manna réttindum stenda réttinda stefnanda sem hér áður að skilmálarum endurkvæmni skuli einhlítir þykja sökum miskilnings brotavilja liti reglugerð 1712 aukdráttavaxta stendi til greiðslu skráði sem stefnir yfirlýsingu 34 strik C skástrik A viður vistuðu hjá ríkisskattstjóra undirritaði og gerði hann Þú svo alveg textin hljóður svona þetta svona eða rögling þetta er ekki lýsandi fyrir opinbera stjórnsýslu en oft á stundum getur maður trú á því Skjalið sem hann undirritaði og gerði hann gjaldþrot og þinglist var hjá ríkisskattstjóra sem vottar viður vistuði og lögfræði innhaldu deild í votta viður við skráði sem stefni yfirlýsingu 34 strik C-skástrik A sem er samráði við stefnanda stefndi til greiðslu að þetta 7.034.000 aukdráttavaxta sem sökum meins óeinbeins brotavilja er stendur hvað vera sökum miskilnings liti reglugerð 1712 en einhlítt þykir að skilmálarum endurkvæmni skuli einhlítt þykja þar að lútandi og þar eftir sem hér áður í fyrsta skilningi réttinda stefnanda og óháð réttindum stefnda eins og síður er með sjálfur á rána.